Sude da. Ya kan? Wah, tidak mau tahu di mana, Pak. Ya dah. Itu dia, Bang. Kacang. Kacang. Alai kacang di bumi. Kami siap pertiga kacang. Kacang na buru ini. Ini na buru. Siapa cucuk kau? No. Kacang on dang dope. Kacang on na buru ina. Torona na buru. Waro na pano sombe bok ina. Anu parkacang on. Apa makilihil holak ma berdutup ya. Apa be? Songon na sejahtera do roke wang amuale songon na momo apa be? Kan mangido na do sude, hamu pe dapotan, au pe dapotan, sude dapotan. Atik pe warna nai das sarupa sude. Wah, baenon, na songon i haru nasib. Tornek ke lo. Anggo hepeng on, jujur ma, ndang na lai au. Pasahaton do on tu Departemen Kewanitaan manang Parnijabu. Kebetulan secara langsung hubaen boti manang, dikira manang na masuk tu on. Molo molo nonon, na so do dapot au molo ningku. Unang mamae ko da. Hupaborhat do ho denggan, ia mulak ho margabusi ho ina tua. Ai asing ho Parnijabu. Alai hea do dapot ni imana sapu tangan di mobil warna na merah. Ito i dalam persoalan. Ito i na tua. Mulai marhallet hita. Tarpasupasu hita, sahat na berkembang biak hita. Huboto do selera. Nion sapu tangan na merah, dapot, sapu tangan ni siot. Pabuat. Hape dakdanak pinabalga-balga. Ito do koma. Ai boasa gabe parsoalhon na sapu tangan on. Muse iboto ho kan pardongan do. Bisa saja dongan-dongan. Manompang di tinggal sapu tangan. Muse hera sai boto ho. Holan ho do i ngolungku. Coba muse bahasa Inggris na tong. That only in my life. Itu ni mana begitu kan? Holan ho do rohangku. That only in my heart. Coba mau sapu tangan. Holan ho do huanggap boru ni raja. Molo tung adong pe di luar, paling ma boru ni mesa ningku. Waduh, sia sona menantang bayang. Jadi berapa do acara waduh. Masuk bodo nangis. Anak pacin emosi au. Bukan saya do surga. Bali, bali au so, au nga mate au. Jadi alani au sai marlaok tu sude Indonesia, nga keliling bahkan pulau kecil. Tu dia, tu dia. Unggoran do BH-ku sabiani Parnijabu. Laho tu san utor BH, laho tu san utor BH. Jadi BH-ku sadari on adong 42 biji. Hape Parnijabu, hukira BH sia biji. Seram. Alani aha, dasar rupa, gotting nami. Au nomor 42, 32, imana 39. Au gotting pas-pasan, imana gotting mahe. Pikir itu. Tapi dia punya kan dia harus belajar. Ini molo hubereng ma media acara, sai tetap do godang ina, na wajib do. I gereja pe tetap do godang ina. Ai alani do sidakon Tampubolon mencipta lagu, memang tu hamu ina i do terus diangkat. Diciptahon lagu, tangiang ni dainang. Sai hera na so hea anak nami na mau martamiang. Diciptahon muse poda ni dainang. Ai na so hea hami na mau marmudai. Iba muse burju ni dainang. Ai na so burju do hami na mau. Alai unang berbangga hamu. Molo di haporseaon, sidi partondion. Ndang marlapatan hamu tu hami. Tu kuburan do dapotmu. Dengan alasan, bege hamu. Ndang adong na sahat tu ama i anggo so marhite sian au. Bawa do i. Alai molo hamu begina. Ia angka boruboru, laho do tu amang. Ala siampudan do ahu. Iboto hamu do partubuhku na doron. On cerita ni omak do na le, omak pe nga mate, bapa pe nga mate. Tingki kandungan ninna 8 bulan. Ahu pe nga bosan i bagas. Ai hea do ahu. Tingki sila omak, hutingkir tu luar, beh, torang do hape. Misalnya lawa, wala sepe di. Belum waktunya ini. Pas ma mangalete omakku kan, mangalete, marbau gorna. Ai boha, tapi huta-huta do ba. So pola iba perlapisan i bagas, pola rokina ma santabi kan. Bersih-bersih omak. Cek ini ko sapa do langsung. Aku boto dia pusokku. Ima kisah nyata. Jadi, dung tubu ahu ma siampudan. Unang ito negatif pikiran, udah, on kisah nyata do. Laho modom. Hudada i siamun, bapakku. Aha i amang. Hudada i ampera, omakku. Aha i amang. Jelas-jelas do i tong. Pagi-pagi dung ahu, nga i pinggir ahu. Na boha do na asa na boha. Nanggo pergeseran bumi nuaeng, maksudna. Alai tehe, dia na pernah bini-bini anakku. Hupatangkas bordu, sogot na bordu. Bapakku, aha i. Omak, aha i. Jelas-jelas do i tong. Dungu ma pagi-pagi. Nga i pinggir ahu. Hubereng kulapu tetap bo. Hubereng pintu tetap. Idia do na parsilak ni on, anakku. Sahat tu na mate omak dohot bapa, ndang dipaboa tu ibana ni aha. Botomu do sogot inna rohana. Memang nga mulai-mulai huboto ala ni aha memang. Hamu pe ndang tarboto hamu. Setuju ma hita? Tepuk tangan kita semua, tepuk tangan. Jadi, unang terganggu ahu marende jo. Ate, hukantongi ma jo, ate. Anu pe tahu. Jadi, molo hubereng do hamu ina i, memang hamu do sitohona sebetulna na mamboto songon dia tu anakhon. Anggo hami ama on, otik do waktu nami tu dakdanak. Nga i songon i. Ayo, bisa-bisa dia mungkin lem. Masih roh. Ada orang mulai itu aku. Sudah busi. Anak tau hona baru to. Ro ma inang tu gori toko. Bapak Lasman, ahai. Laho do ho mamuru no. Unang habis no na metel lagi aporiki. Aduh, musuh. Santabi jo, kaka. Bakoto ho ma miko. Ro ma inang tong. Unang jalannya pore nong emet tai na kan. Ama do kona mantong, ama nga baru. Oh, malaon. Tong mangamu inang tong. Bah. Ama nga opa. Au pari jauh dandana. Au mangalap babi, sude au, ho na mabuk kosong. Untung burju do manang na sagodi on. Toho di le. Lama lagi. Lama mantong tu homo. Aja, jangan na warna gitu. Aduh. Tuhan, kenapa buat hati ini sekutu Tuhan? Nah, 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 Tuhan. Nah, Tuhan. Lama ma tu homo, pamanumbaru. Mardalan tolu langka, adare opat langka. Ibarat ma tu homo no. Nian do homo kinar. Pamanek paling nama tu kan. Ibarat ma biar no. Golap jelas. Golap jelas. Dok ni langsung. Apori gua manang na birreme na. Apori birreme. Na nilangkahon imana ma patangkas tu homo na, alai mardalan i pare. Ndang tarlangkah imana. Terakhir hami dok imana. Inna imana ma tu apori. Toe ma da, sialan na tupa ma inna imana ma so. Habis ma inna imana. Ida, ida. Ida. Bah, tidak mau tahu di mana apa. Ida. Ida. Kacang. Kacang. Alai kacang di bumi. Kami siatar pertiga kacang. Kacang na buru ina. Ini na buru. Siapa tunjukkan? No. Kacang on dang dope. Kacang on na buru ina. Toro na buru. boha do, nang mano songon be ibongku i. Aha do berkacang on? Apa mangkilihil holan koma berdutup ya. Apa be? Songon na sejahtera do roke uang amu ale songon na mamua, apa be? Kayak kona marniang ko songon na mamua, tu si mana? Sujud isong kaki marah, buha, sude, ya, bukan. Jadi memang tu hamu ina i do memang godang pasupasu. Alani do hurasa songon na tangkas di bulan on. Si Maria dipuja kan? Ndang si Josep. Memang do hondok aja do.